Hoy vamos a ver un poquito la letra R. La letra R es una letra muy especial. Como hemos visto, tenemos las vocales A, E, I, O y U. Si nosotros ponemos la letra R al principio de las palabras, suena fuerte. La letra R es especial. Al principio de la palabra suena fuerte. Ra, re, ri, ro, ru. Si va delante de las palabras suena ra, re, ri, ro, ru. Suena fuerte. Por ejemplo, con la palabra ratón. Ratón. Muy bien. Pero, por ejemplo, con la palabra pera, con la palabra perro, ahí es distinto. Acá vemos que la R no está al principio, está en el medio. Pero suena suave. Pera, pera. Apenas se siente la R, pera. En este caso, suena suave. Porque está en el medio, pero tiene sonido suave. Cuando tiene sonido fuerte y está en el medio, entre dos vocales también, suena fuerte. Pero para que sepamos que suena fuerte, la ponemos doble. Esa es la diferencia. Cuando va con sonido suave entre dos vocales, va solita. Cuando va entre dos vocales con sonido fuerte, como perro, va doble. Y cuando va delante de la palabra, como ratón, o cuando termina la palabra también, por ejemplo, motor, cuando va lo último, también suena fuerte. Fuerte, fuerte, y entre vocales, cuando va suave, va solita, y cuando va entre vocales y suena fuerte, va doble. Por eso la R es un poquito especial. Nos vemos, amigos.